Знаеш, ако казват, имаш едно вежба за трицепс, вежба се изводи едноручни теглима, т.е. бучицама, вежба се зове предклонно дизане за трицепс. Шта е битно? Битно е да станете първо скупливи став, да съвиете леджа под 90 степени, груди мора да вам буду паралелно са подом, ноги благо съвидно, да не би отречивали задни ложу и вашу барбу. Руки поставите у паралелну позицию, подижете тегове и врачате назад. И веома е битно да не хватате залец док радите ову вежу. Значи идем в той позиции, движете горе за тезани и врачате поле. Изводи се ела са тегови. Доле удар, горе извод. И веома е битно да в горни позиции затегнете ваш трицепс. То би било то за данас, видимо се успешно.